Góða kvöldið og verið velkomin hér í Hafnarkirkju. Við erum samankomin á netinu og við ætlum að eiga góða stund hér saman þar sem við getum nú ekki komið saman í kirkjunni og við ætlum að eiga notalega stund. Í dag er 1. nóvember og við ætlum að minnast látinna, kveikja á kertum í minningu þeirra og við ætlum að fara saman með bænir og heyra lestra úr Biblíunni og við ætlum líka að syngja saman sálma. En við skulum hefja þessa stund á því að signa okkur og við skulum leggja hönd á henni og við segjum í nafni Guðs Föður, Sonar og Heilags Anda. Amen. Við skulum biðja. Eilífi trúfasti Guð, þú kallar okkur til samfélags hinna heilögu sem á öllum tímum og öllum stöðum vex sama nafn þitt. Við þökkum þér að við fáum að standa fylkingu hinna trúuðu, samantengd á grunni hinna góðu játningar, í glöði trausti þess að við munum fá að sjá þig augliti til auglitis. Þér sé lof að eilífu. Amen. Mér langar að lesa fyrir ykkur úr bréfi Páls til Efesusmanna, 5. kafla. Eitt sinn voruð þið myrkur, en nú eruð þið ljós í Drottni. Hegðið ykkur því eins og börn ljóssins, því að ávöxtur ljóssins er einskær góðvild, réttlæti og sannleikur. Metið rétt hvað Drottni þóknast. Eigið engan hlut í verkum myrkursins sem ekkert gott hlýfst af, heldur flettið miklu fremur ofan af þeim. Og þannig hljóðar hið heilaga orð. Amen. Náð sé með ykkur og friður frá Guði Föður vorum og Drottni Jesú Kristi. Amen. Allra heilagra messa er þakkar og minningardagur öll þau sem talin eru hafa lifað svo helguðu lífi að þau hafi safnað sér verðleikum sem þau geti síðan látið aðra njóta og því verið tekin í helgra manna tölu. En einnig og ekki síður minningardagur þeirra mörgu nafnlausu píslavotta sem goldið hafa fyrir trú sína með lífi sínu. Hins vegar er allra heilagra messa í sívaxandi mæli að verða minningardagur í kirkjun okkar, þau sem gengin eru á undan okkur. Í sýn Jóhannesar úr 7. kafla opinberunarbókarinnar fáum við að skyggnast inn í þá framtíð sem bíður hinna heilugu. Það er hinna heilugu í merkingunni þeirra sem safnast Krist. Þar fáum við að sjá mikinn múg sem enginn gat tölu á komið, lúta hinum heilaga í lofgjörð og tilbeiðslu í þeim heimi sem kemur. Þetta er sýn til þeirrar framtíðar sem bíður
hinna heilugu. En já, hverra minnist þú á þessum degi? Hver eru þau sem gengin eru á undan okkur? Og getur þú minnst með þakklæti á þessum degi? Settu þau þér fyrir sjónir og leyfu minningunum að flæða fram. Vísast gerir vart við sig söknuðurinn vegna alls þess sem þú mistir með þeim. Og vísast finnurðu sviðan í hjartanu vegna þess að þú varst að sjá á bak. Og vísast þyrlast þær upp í hugan spurningar sem þú færð aldrei svör við. Og ef til vill leita á þig aðrar minningar, sárar minningar, minningar vonir sem brustu, sættir sem ekki urðu, sár sem þér voru veitt, höfnun sem þú sættir. Og minningar þau sem þú vildir svo innilega hefðu reynst öðrum en þau voru. Minningar þau sem þú vildir svo gjarnan hafa reynst öðrisi en raun varð á. Þetta ekki aðeins dagur minninga og þakklætis, þetta einnig dagur sársaukans. Og við skulum leyfa okkur að rifja það allt upp á þessari stundu og bera það fram fyrir Guð með bænum okkar, fyrir þeim sem við minnumst og í bænum fyrir sjálfum okkar. Í Jesú nafni. Amen. Á eftir munum við svo lesa nöfn þeirra sem látist hafa síðustu 12 mánuði. Öll höfum við misst einhvern nákominn eða sem við þekkjum, hvort sem það á þessu ári eða öðru, og við munum tendra ljós á altarinu til minningar þessa einstaklinga. Við látum ljósin loga í myrkrinu og við munum bera þau frammi fyrir Guði í bæn og minnast alls sem gert hefur verið.
Heilagi Drottinn, við þökkum þér að þú hefur í Jesú Kristi kallað oss til samfélags við þig og til samnýtis við annað fólk í kirkju þinni, í samfélagi sem nær út fyrir mörk tíma og rúms, lífs og dauða. Þökkum þér að þú kallar oss til guðsþjónustu kirkju þinnar, þar sem við erum á sérstakan hátt sameinuð þeim sem á undan okkur eru gengin út úr þrengingu þessa lífs inn í lofsöngin eilífa á himnum. Við þökkum þér að við fáum að taka undir lofgjörð englanna frammi fyrir þér og fagna með þeim, og við biðjum að sá fögnuður megi gagntaka þau sem við nefnum nú hvert og eitt fyrir augliti þínu. Við minnumst Benedikts Alfreðssonar sem lést í nóvember á síðasta ári. Hann hvíli í friði og þitt eilífa ljós lýsi honum. Við minnumst Kristjáns Þórs Jónssonar sem lést í desember á síðasta ári. Hann hvíli í friði og þitt eilífa ljós lýsi honum. Við minnumst Bergs Bjarnasonar sem lést í desember á síðasta ári. Hann hvíli í friði og þitt eilífa ljós lýsi honum. Við minnumst Einars Bjarna Guðmundssonar sem lést í desember á síðasta ári. Hann hvíli í friði og þitt eilífa ljós lýsi honum. Við minnumst Ásgerðar Arnardóttur sem lést í janúar síðastliðnum. Hún hvíli í friði og þitt eilífa ljós lýsi henni. Við minnumst Sigurðar Bjarnasonar sem lést í janúar síðastliðnum. Hann hvíli í friði og þitt eilífa ljós lýsi honum. Við minnumst Gísla Ingimars Bjarnasonar sem lést í febrúar síðastliðnum. Hann hvíli í friði og þitt eilífa ljós lýsi honum. Við minnumst Guðna Ragnars Jónssonar sem lést í febrúar síðastliðnum. Hann hvíli í friði og þitt eilífa ljós lýsi honum. Við minnumst Magnúsar Ásgeirs Lárussonar sem lést í mars síðastliðnum. Hann hvíli í friði og þitt eilífa ljós lýsi honum. Við minnumst Sigfinns Gunnarssonar sem lést í maí síðastliðnum. Hann hvíli í friði og þitt eilífa ljós lýsi honum. Við minnumst Ingólfs Eyjólfssonar sem lést í maí síðastliðnum. Hann hvíli í friði og þitt eilífa ljós lýsi honum. Við minnumst Vilborgar Einarsdóttur sem lést í júní síðastliðnum. Hún hvíli í friði og þitt eilífa ljós lýsi henni. Við minnumst Gyðu Guðmundsdóttur sem lést í júní síðastliðnum. Hún hvíli í friði og þitt eilífa ljós lýsi henni. Við minnumst Sveinbjargar Eiríksdóttur sem lést nú í október. Hún hvíli í friði og þitt eilífa ljós lýsi henni. Skulum biðja saman í Drottins nafni. Við lofum þig Guð, kirkju þinni víða veröld og þökkum þér alla þá heilegu sem þú hefur gefið okkur til leiðsagnar með góðu fordæmi, uppörfun og fræðslu lífið með Jesú og samfylgd hans á lífsins leið. Amen. Eilífi Guð, við minnumst í þakklæti og auðmýkt látinna vina og vandamanna. Sameina oss þeim í einni trú, von og kærleika, svo að við megum nálgast þig og eignast hlutdeild með þeim sem líta ásjónu þína í eilífri dýrð þinni.
Fyrir Jesú Krist drottinn vor. Amen. Faðir, Guð allrar huggunar, veit okkur fyrir orð þitt og heilagan anda stöðuga, glaða og þakkláta trú, sem við getum sigrað með hverja raun og fengið að lokum skilið, að allt það er satt sem þinn elskaði sonur segir, verið hughröst, ég hef sigrað heiminn. Já, fyrir Jesú Krist, drottinn vor. Amen. Guð, við þökkum þér fyrir allar konur og karla sem vitna þig með lífi sínu. Þakka þér fordæmi og fyrirmyndir sem uppörva og vekja og þau sem þjóna þér í hinu smáa. Lát lofgjörð okkar í dag óma á himnum og í hinu mikla alheimskór kirkju þinnar. Fyrir Jesú Krist. Amen. Og við skulum biðja öll saman bænina sem drottinn hefur kennt oss og skulum fara öll saman með Faðir vorið. Þegar við segjum: Faðir vor, þú sem ert á himnum, helgist þitt nafn, tilkomi þitt ríki, verði þinn vilji svo á jörðu sem á himni. Gef oss í dag vort daglegt brauð og fyrirgef oss vorar skuldir, svo sem vér og fyrirgefum vorum skuldunautum. Eigi leið þú oss í freistni, heldur frelsa oss frá illu, því að þitt er ríkið, mátturinn og dýrðin að eilífu. Amen. Meðtakið blessunarorð ég segi: Guð geymi þig og varveiti þig á sálu og lífi nótt og dag og alla tíma í Jesú nafni. Amen. Við viljum þakka ykkur fyrir þessa stund sem við erum búin að eiga saman hér í kirkjunni. En við munum reyna að halda þessu eitthvað áfram og hver veit nema við verðum í annarri kirkju næst. En þangað til næst þá segjum við farið í friði drottins, drottni sé eilíð þakkargjörð. Amen. Amen.